Ииасыз амчыбжь беиан ажәабжьқәа рыла, аха ҳара иалаҳкааит зегь реиҳа ихадароуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз. Бзиара шәымаз, аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Амчыбжь ахҳәаа. Афымцаԥхьаӡагақәа алҵшәақәа аарышьҭуеит, урҭ ахьықәгылоу аҭыԥқәа рҿы алашара ахәԥса алгара еизҳаит, уи иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Аекономикеи азини ринститут аиҳаб ҿыц далхуп, аусбарҭа аусура шеиҿкаахо, насгьы уи аҳәынҭқарра аҿиараҿы ҭыԥс иааннакыло атәы дазааҭгылеит аинститут еиҳабыс ишьақәдырӷәӷәаз Фатима Камкиаԥҳа. Цәыббра 15 рзы иира мшуп Леон иорден занашьоу Даур Ҳараниа. Иахьа иԥсы ҭазгьы 50 шықәса ихыҵуан. Даҽа рыцхәк, археолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Гьаргь Шамба ихыҵуан 80 шықәса цәыббрамза 15 рзы. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы. Шәҳазҿлымҳаз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз ауааԥсыра рыԥшааразы иаԥҵоу акомиссиа адырра ҟанаҵоит ҳазҭоу ашықәс нанҳәамзазы Аԥсны иҟоу Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратәи акомитети дареи еицхырааны ибжьаӡыз ауаа рыԥшаара иадҳәаланы имҩаԥыргоз аусура иалҵшәаны 1992–93 шықәсқәа рзы Аџьынџьтәылатә еибашьраан ибжьаӡқәаз руаӡәк дазусҭоу аилкаара алыршахеит ҳәа. Иԥшаау 1961 шықәса рзы ииз, уаанӡа ибжьаӡыз ҳәа ианырҵаз Кәарҷиа Расим Чыгәҭа-иԥа шиакәу еилкаауп. Иҭахаз иԥсыбаҩ ақыҭаҿы иҟоу аҭаацәаратә нышәынҭраҿы анышә иамадаразы иҭаацәа ирырҭеит. Аԥсыжра ҟалоит цәыббрамза 16 рзы Тҟәарчал араион Аҟәарчаԥан ақыҭан. Абасала, 2010 шықәса рзы иаԥҵаз Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз ауаа рлахьынҵа аилкааразы акоординациатә механизм амчала 47-ҩык рыԥсыбаҩқәа рхаҭарақәа шьақәыргылан. Ҳдырраҭара ихадоу ахәҭахьы ҳнеиаанӡа иаҳгәалаҳаршәап амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысыз иалаҳкааз ахҭысқәа. Шәахәаԥш икьаҿу ахҳәаа. Цәыббрамза 11 рзы атәыла ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхеидкыла ахаҭарнакцәа алархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитикеи аҳәынҭқарра асоциал-економикатә ҿиареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәеит, рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит Аслан Бжьаниа адгылара ширҭо, имҩаԥиго аполитика аҳәынҭқарра ашәарҭадареи уи арӷәӷәареи атәылауаа реизҳазыӷьареи ишазырхо. Цәыббрамза 12 рзы Аԥсны Ахада, ҳтәыла арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала имҩаԥысит атәылахьчара аминистрра аусбарҭеи аштаб хадеи рнапхгаратә еилазаареи реизара. Уи аҟны 2024-тәи ашықәсазтәи русеицуреи арра-политикатә ҭагылазаашьеи рзааҭгылеит. Афицарцәа ргәаанагарақәа еибырҳәеит аԥсуа-аурыс еизыҟазаашьақәа ирыдҳәаланы иҟоу аҭагылазаашьазы. Аилатәара иалахәын Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, ашәарҭадара ахеилак ахантәаҩы Рауль Лолуа, аиустициа аминистр Андреи Барцыц. Цәыббрамза 13 рзы Аԥсни Урыстәылеи ркультура аусхк аҟны 2025 шықәсазтәи русеицуразы аплан рнапы аҵарҩит Аԥсны акультура аминистр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Динара Смыри Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимовеи. Аплан аҿы иарбоуп аҿыханҵеи асценеи рзыҟазара, акинематографиа, абиблиотекатәи амузеитәи усурақәа, жәлар рнапкымҭақәа, атеатртә ҟазара русхкқәа рҟны аусеицура. Цәыббра 11 рзы имҩаԥысыз Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизараҿы академиа иатәу аинститутқәа хԥа рдиректорцәа шьақәырӷәӷәан Фатима Камкиа аекономикеи азини ринститут адиректорс, аексперименталтә патологиеи атерапиеи ринститут адиректорс деиҭалхын Зураб Миквабиа, аботаникатә институт адиректорс деиҭашьақәырӷәӷәан Едуард Гәыбаз. Абжьаратә ҵараиурҭақәа рҭагылазаашьа ахылаԥшра арҭоит атәыла аиҳабыра, урҭ реиҭашьақәыргыларазы ахарџь азоурыжьуеит аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи. Убас Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ аҟны иаадыртит ҿыц еиҭашьақәыргылоу абаҩрҵәыратә уада, аусурақәа ирықәхарџьын 1 800 000 инареиҳан аԥара. Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа афымца мҩанызго ашьаҟақәеи ацәаҳәақәеи рыԥсахразы аусурақәа ирҿуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны ареспубликатә биуџьет аҟынтәи афинанстә цхыраара азоужьын. Лыхны ақыҭа Џьамҽыӷра аҳабла иахьаҵанакуа 40 аҭӡы инарзынаԥшуа ауааԥсыра нхоит. Урҭ рахьтә 20 аҭӡы рҟынӡа афымца лашара амчхара маҷны ироуан. Уи азы иазыӡбан зымчхара ҳараку ацәаҳәақәа рыла иԥсахны аҟаҵара. Наур Гармелиа ифильм «Аҵыхәтәантәи ахәԥса» аԥхьахәқәа хԥа иаԥсахеит Анапа имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи акинофестиваль «Киношок» аҿы. Афильм аԥхьахәқәа аиуит арежиссуразы иреиӷьу аоператор иусумҭазы, иара убас афестиваль акинопресса аҟынтәи адиплом. Зынӡа афильм аԥхьахәқәа 11 ирыԥсахахьеит. Аԥсны аԥхьарбара азгәаҭоуп ҭагалан 2024 шықәса рзы. Аслан Бжьаниа Даниель Ортега ахьыԥшымра амш иеидиныҳәалеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит Никарагуа жәлар 200 шықәса инареиҳаны гәымшәарыла ртәыла асуверенитет хьчо рҳәынҭқарра аргылареи аҿиареи ишырҿу. Аԥсны жәлар еснагь иргәалашәоит ахә ҳаракынгьы иршьоит Никарагуа Урыстәылатәи Афедерациа ашьҭахь Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьыԥшымра зхазҵаз аҩбатәи ҳәынҭқарраны иахьыҟалаз. Ҳҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьақәа аиҩызареи аҳаҭыр еиқәҵареи рышьаҭала аҿиара шаиуо агәра ганы сыҟоуп, ԥхьаҟагьы еиҳа иӷәӷәахоит ҳәа ануп адныҳәалараҿы. Ҳтәылаҟны афымцаԥхьаӡага ҿыцқәа рықәыргылара аус активла ицоит. Урҭ ахьықәгылоу аҭыԥқәа рҿы ҩымз инареиҳаны абонент ахәԥса имшәар, автоматла алаша рыцәоит. Ас еиԥш азнеишьа иабзоураны алашара ахәԥса аизгара еизҳаит. Асмаҭ Гәыниаԥҳа иазлырхиеит анҵамҭа. Аенергетикатә усхк аҿы иҟоу ауадаҩрақәа ртәы атәыла ауааԥсыра зегьы ибзианы ирдыруеит. Алашара ахаҭабзиара ҳаракызарц, ауааԥсыра еиԥмырҟьаӡакәа ироуларц азы афымца цәаҳәақәеи афымца ихшарҭақәеи аиҭашьақәыргылара рҭахуп. Убри аан абонентцәа алашара аԥара ахшәаара иахыццакуа. Уи зегь ҳасаб азуны иӡбан алашара ахыԥхьаӡара шьақәзыргыло аелектронтә мыругақәа рықәыргылара. Иабанӡахәеи амыругақәа рықәыргылара ахәԥса алгараҿы? Конечно, после установки прибора учета гораздо улучшилась культура платежа, потому что люди уже видят свой расход электроэнергии, понимают, какое количество электроэнергии они расходуют, особенно осенне-зимний период, потому что мы все прекрасно понимаем, что централизованного парового отопления и горячего снабжения в Сухуми нету, так же, как и нет газоснабжения, да? Поэтому все осенне-зимний период население отапливает электрообогревателями. Соответственно, в осенне-зимний период в разы, в два, а то и в три раза повышается расход электрической энергии. Если, скажем, сейчас в летний период у нас по городу Сухум полезный отпуск составляет 33 миллиона киловатт-часов, то в зимний период он составляет где-то 65, а в холода до 80 миллионов киловатт-часов в месяц. Это слишком большой расход электроэнергии. На такие нагрузки наши сети не рассчитаны, поэтому основная наша просьба всех вот работников Черноморэнерго всегда стараться экономить электрическую энергию и не включать ненужные электрические приборы, если нет такой необходимости. Иҟам тәылак алашара ахә ахьырымшәо, уи хымԥадатәиу усуп аҳәынҭқарра ишахәҭоу ишьақәгылартә еиԥш. Ари апроцесс ҳара ҳтәылаҟны уаҩ рыцҳашьарала имҩаԥысуеит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны ауаҩы иҭагылазаашьа аилкаара рҽаназырымшәо аамҭазы. Ҳхы иаҳархәо алашара ахә ахшәаара ҳҭахӡам, афымцалашара аиҷаҳара ҳалшом, ас азнеира абанӡаиашоу, ари азҵаара аартны иаанхоит. Что касается денежных средств, по городу Сухум мы не можем сказать, что мы лучше всех. По юридическим лицам и индивидуальным предпринимателям, если ежемесячно у нас этот процент оплаты приближается почти к 100%, около 90, 90 с лишним процентов мы собираем по юридическим лицам и индивидуальным предпринимателям, по населению такой собираемостью мы похвастаться не можем. Если, скажем, вот в июле месяце было начислено населению по городу Сухум 32 миллиона рублей, а оплачено было всего лишь 13 миллионов рублей, что составило 42%. Вот. А в августе по городу Сухум было начислено также 32,5 миллиона рублей, а взыскано было уже 11 миллионов, что составило всего лишь 34%. Амшын Еиқәа афымцамч афымцаҭирҭа аусбарҭа аиҳабы иажәақәа рыла, процентла афымцалашара ахәԥса зшәо рхыԥхьаӡара шеиҳахогьы аҭагылазаашьа еиӷьуп узҳәом. Аԥхьаӡақәа рықәыргылара апроцесс иалагеижьҭеи ауал зқәу ауааԥсыра рҿы алашара аҿыхрагьы иалагеит. Урҭ харантә иурцәартә аҭагылазаашьа узҭо мыругақәоуп. В случае, если, скажем, какие-то абоненты игнорируют счета, которые мы выставляем, и не производят оплаты, накапливают большие задолженности, мы применяем к ним разного вида санкций. Первое, что мы делаем, это уведомляем его о накопившейся задолженности, и в случае неоплаты мы предупреждаем его о том, что будет передано в судебные органы. Если этот абонент также игнорирует это уведомление и не обращается в кассу СУЭСа за проведение оплаты, мы уже предупреждаем его о том, что подача электроэнергии к нему будет ограничена. И после этого мы проводим отключение. Отключение проводится дистанционно. Вот впереди вы можете видеть прибор учета электрической энергии, который мы применяем, в них установлены реле отключения, которые через компьютер могут производиться точечное отключение именно того абонента, который является злостным неплательщиком. Мы применяем разные виды приборов учёта электроэнергии, и они сертифицированы, соответствуют государственному стандарту. Приборы учёта электрической энергии эти, срок их эксплуатации 15 лет. А у кого не стоит вот прибор учёта? У кого не стоит прибор учёта, по правилам пользования электрической установки во всех странах земного шара они идентичны, обязан он установить прибор учёта электрической энергии сам, если мы не внедряем в этом микрорайоне Аской, в течение 2 месяцев он обязан поставить прибор учёта. Амшын Еиқәа афымцамч афымцаҭирҭа аусзуҩцәа ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит афымца лашара ахәԥса ианаамҭоу ишәаларц азы, алашара зыԥхьаӡо аелектронтә маругақәа ракәзар, рышьақәыргылара шцац ицоит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ари амчыбжь азы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизараҿы аекономикеи азини ринститут анапхгаҩ ҿыц шьақәырӷәӷәан азиндырратә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Фатима Камкиаԥҳа. Аекономикеи азини ринститут зегь реиҳа иқәыԥшу анаукатә усбарҭоуп. Иара аԥҵан 2015 шықәса рзы. 2017 шықәса инаркны 24 шықәсанӡа анапхгара азиуан Заур Шьалашьаа. Ҳазҭоу ашықәс жәабранмзазы аҵарауаҩ иԥсҭазаара далҵит. Убри инамаданы аиҳаб ҿыц иалхра хымԥадатәхеит. Фатима Камкиаԥҳа иазгәалҭеит аинститут аконцепциа мԥсахкәа аихаҳара лгәы ишҭоу. Иахьа адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳтәылагьы анырра арҭоит. Урҭ ахынҭаҩынҭарақәа ҳрыламӡарц азыҟаҵара бзиа ҳамазароуп, лҳәоит Фатима Гәрамиԥҳа. Хочу сказать, конечно, слова благодарности всем коллегам и непосредственно коллективу Института экономики и права Академии наук, и президиуму, и всему коллективу Академии наук Республики Абхазия за высокое доверие, потому что в тех сложнейших условиях, в которых сейчас мир пребывает, и нас это затрагивает в Абхазии, безусловно, на этот институт выпадают очень сложные задачи, которые надо в научном плане решить, дать ответы практически важные, потому что вот вызовы и ответы, современные вызовы требуют тоже высокого уровня интеллектуального напряжения, чтобы, соответственно, их выдержать и правильно ответить, чтобы выжить, победить. И с этой точки зрения, конечно, я сейчас вникаю детально в то, какой тематикой занимаются непосредственно люди, которые являются сотрудниками института. Ознакомилась детально на трёх страницах, план научно-исследовательской работы института. Он ещё с глубоким уважением бывшим директором, которого, к сожалению, не стало, профессором Шалаша был утверждён. И я думаю, что мой долг преемственность соблюсти, довести эту работу за 24-й год на должном уровне. И со своей стороны, я думаю, что как бы я бы придала такой, под таким углом все исследования проводить. Я думаю, что научное сообщество должно работать на то, чтобы было устойчиво, придать устойчивость развитию Республики Абхазия. И вот эту идею, я думаю, что у меня получится убедить всех коллег, что именно под этим углом зрения надо проводить все исследования и помочь обществу и государству справиться с теми задачами, которые стоят на современном этапе. Иааигәахоит аԥсуаа рзы агәырӷьаратә мшы. 30 шықәса раԥхьа иаҳгаз аиааира мышқәак рышьҭахь ҳаԥылараны ҳаҟоуп. Аԥсны аибашьраан иҭахаз афырхацәа рыхьӡқәа ҳҭоурых ианылахьеит. Урҭ рсиа ихьӡ агәылоуп Леон иорден занашьоу Даур Ҳараниа. Цәыббра 15 рзы иара иира мшуп. Иахьа иԥсы ҭазҭгьы 50 шықәса ихыҵуазаарын. Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Даур Ҳараниа изкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аибашьра узыцәшәаша ажәоуп, ауаҩы иҩныҵҟала дызбылуа иара мыжда ауп. Уи инаџьуа агәырҩа иаиааины, аҿыц ԥсҭазаара амҩа анылара зылшо доуҳала иӷәӷәоу иоуп. Аб Владимир Ҳараниа урҭ дыруаӡәкуп, аамҭа анааиулак ихәыҷы инышәынҭрахь даалоит. Аҭак имаҳауазаргьы, иара даниацәажәо игәы ҟанаҵоит. Даур, абас ихьӡын Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеи. Аибашьра алакҭа данҭаԥшы 18 шықәса ракәын ихыҵуаз. Ара аибашьра ҟалеит ҳәа иҳалҳәеит. Иара дыҟам. Ҳаӷәжәажәо ҳаштәаз илашьцеит, ашә ааимԥааны дааҩналеит. Аграната икуп, тапанча икуп, Армаҭәа ишәуп. Сгачамкит, иабантәи ааиуа, во-первых. Иаразнак иҳәеит. Аибашьра иалагеит. Сара аибашьра сцоит. Шәысцәымшәан, иҳәеит. Днеин иан даагәыдикылеит, са саагәыдикылт, длықәыжьны ддәылҟьеит. Ашә нылаххан, Даур, уара ухәыҷуп, уабацо? Адыдыҳәа дҩындылбаауеит. Дҩындшцоз, папа, усцәымшәан, са схәыҷӡам ушьҭа, иҳәеит. Абас аибашьра дцеит. Гәеиҭаԥарак ҟамҵакәа хаҵаҵас аӷа иҿагылаз Даур Ҳараниа деибашьуан Аҟәатәи аҩбатәи абаталион актәи амотохысратә бригада далахәны. Гәымсҭатәи афронт аҿы дахьеибашьуаз аилҟьареи аццакреи ааирԥшуан, ааԥсареи ашәареи закәу иааигәара иҟамызт. Ужәла саҳәи уара? Сара? Сҳараниоуп. Еиҳарак илшарақәа ахьааԥшуа, Аҟәа ақалақь ахы ақәызтәразы имҩаԥгаз ажәылара аан ауп. Убасҟан Аҟәа аӷа даналарцоз дырхәит. Дҭашәоит Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа. Аха ихәрақәа ӷьаанӡа дыбналаны игәыԥ ахь дгьежьуеит. Зыԥсадгьыл иазхәыцуаз Даур иаангылара уадаҩын. Жәылара ианцоз, ихы шымҩаԥигоз, ансуа уҽыҵәахны, мамзаргьы уҳәазаны, даҽакала анеишьа, аформақәа ыҟоуп, ари еибашьроуп, ари хысроуп. Убри аҟынтә уи уара уеихсуеит, аха уаргьы иуқәымшәартә хәыҷык ухы ухьчалароуп. Ари иара Даур рыцҳа. Уа дышгылаз дцон дхысуа. Уи анцәа дихьчеит, усҟантәи аамҭазы ҳәа ахы имаахаӡеит. Егьыс дшәаӡомызт. Дшәаӡомызт азы акәын ус ихы зымҩаԥигоз. Дирҟьан. Аҷкәынцәа ыҟан, рыцҳа, нас, згәы иазымчҳауаз, атака изымцоз егьиуаз, ргәы ирӷәӷәон, лаф иҳәон. Ну, абас ирҳәақәоз рыла абас акәын ихы шымҩаԥигоз. Аҟазшьа бзиаӡа иман, патриотра илан. Убри нахыс имӡӡеит, военкомат ахь иԥхьеит. Ну, дшеибашьуаз иабардыруаз. Саргьы сицнеит. Арахь дҿаҳәоуп макьана. Ну, ианеилыркаа, контузиагьы иман. Ианеилыркаа, даанрыжьырц рҭаххеит, ухәрақәа ӷьап, нас уцап рҳәеит, аха иара имуит. Мамоу, иҳәеит, сара шықәсык сеибашьит, иҳәеит, шықәсык, честно, военный билет соуеит, иҳәан, дцеит. Уа сменала аус руан. Асмена риҭан, иҩызцәеи иареи шаауаз, машьына рысит. Ихы ахәда хжәеит, ихы рхжәеит, акала абольница аҟны даннарга иԥсы ҭан, агәыран иларҵан иԥсы ааихыҵит. Даур Ҳараниа дҭахоит аибашьра ашьҭахь Гал араион ақырҭуа партизанцәа ҳтәыла ралцара ианаҿыз аамҭазы. Аибашьраҿы иибаз аџьабаа аҳәынҭқарра пату ақәырҵеит. Ианашьоуп Леон иорден. Иахьа Даур иаб, Владимир Ҳараниа, агәаларшәагатә фотоҭыхымҭақәа данрыхәаԥшуа, иузгәаумҭар залшом уахгьы-ҽынгьы игәы дышҭоу, дахьцалакгьы дышицу. Ари аҭыхымҭаҿы ижәбоит Даур иҭаацәа шихӡыӡаауа, данхәыҷыз иан илызнаигахьан инапала иҭихыз ашәҭ асахьа, малк ирзаҩызоуп иара. Аԥсны аибашьра иалагаанӡа Даур Ҳараниа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аиурист изанааҭ ала адкыларатә ԥышәарақәа иҭихьан, аха аҭалара дахьымӡаӡеит, иалагеит аибашьра. Сынтәа сҭалан, аибашьра алагеит. Аҵараҵахоума удыцә макьана излоуҳәо ала? Даур, аибашьра нҵәар узлагои? Сеидру ишыҟало, уи иаҳбап. Я щас не могу пока ответить, что потом будет. Сперва надо войну выиграть, выжить, остаться живым, а потом уже думать, чем ты будешь заниматься. Игәҭакқәа зегь иаԥхьаҟа ишьҭан. Ицеибашьуаз иҩызцәа ирҳәоит аиҩызара пату ақәызҵоз иакәны дшыҟаз, аӡәы ицхраара есымша дшашьҭаз. Иара ида реиԥыларақәа лашарак рыцмызт. Уара уҩызцәа зегьы увагылоу иахьа абраҟа? Аиеи. Зегьы увагылоума? Аиеи, зегьы сывагылоуп сҩызцәа. Ус акәзар, иуқәҿиеит ара аԥсҭазаараҿы, аҩызцәас иумаз иалухызарҿы умҩашьаӡеит. Аиеи. Ижәла иахыршаланы, Хариок ҳәа ауп ишиарҳәоз, Даур ҳәа дыздыруаз маҷҩын. Аҵара бзиан иҵон, ара ақалақь аҿы уаанӡа аибашьра ҟалаанӡа атәым милаҭқәа инхоз зегьы Даур дыззымдыруаз даара имаҷын. Избанзар, убриаҟара иара игәы ҭбаан, Даур рыцҳа, даараӡа дазнеиуан, ишԥарҳәо, урысшәала ҳҳәозар, миротворец, нас абри ԥсыуак ддыргәааргьы, зегь раԥхьа днеины дивагылон. Нас абри Аҟәа анаҳгоз, ажәылараан, абри анҵәамҭазы аиааира анаҳгоз, иареи сареи абри учхоз ҳәа изыхьӡу убра ҩнык аҿы ҳақәтәан, аиҿахысра цон, аснариад, агранатомиот аснариад ҳахьыҩнатәаз итҟәацын, ихы инаркны ишьапы аҟынӡа ахәра иоуит, аҭыԥ ааӡамызт, осколка ахьиламыз. Убригьы убриаҟара осколка илалеит, убриаҟара дгәымшәан, аи, сшьапы ныҟәоит, снапы ныҟәоит, сызхысуазар, сышәмышьҭын, агоспиталь ахь аҳәара далагеит, аха уи даара раԥхьатәи ашок акәын, ахәра ӷәӷәаны иман, госпиталь ахь дҳашьҭит. Нас иҟалаз жәдыруеит, аибашьра ашьҭахь амашәыр дуӡӡа ҳахьын, абас дҳацәцахеит, даараӡа ҳгәы далоуп, данаҳгәаламшәо аамҭа ааӡам, избанзар убриаҟара дыҷкәын ԥхан. Аб Владимир Ҳараниа ԥшьҩык ахшара драбуп, амоҭацәагьы рыла дбеиоуп, иҭахаз иҷкәын Даур иҟынтә аӡәгьы димамызт, арԥыс аҭаацәара даламлаӡацызт. Аха Даури ӡӷабки рыбжьара жәахаақәак ирыбжьаз атәы рдыруан иҭаацәа, амацәаз леиҭараны игәы иҭан. Ҳара идырны иҟаҳамҵаӡеит, аха ҳара иалаҳхыз аҽны, анышә иаҭара азыҳәан иалаҳхыз аҽны, убри аҽны даргьы иалырхызаап анапеинҟьара азыҳәан. Абри ансаҳа, лара аӡӷаб даасган, абри ишнасыԥдахаз ббоит, иҟалаз ббоит, бгәы кыммыжьын, маншәалахап, анцәа бирманшәалааит, аха абри иара иҟынтәи иара дахьымӡеит, аха сара ибысҭоит, иныҟәга, ибмырӡын ҳәа. Аӡӷаб рыцҳа лгәы ԥшаан, илзымычҳаит. Ажәакала, трагедиа, сгәырҩа сызлаиааиз, сара сазиааиуеит ҳәа исыҟаӡамызт. Зынӡа схаҭан акәын сшыҟаз, опустился, шырҳәо урысшәала, аҭҭынахра салагеит. В общем, нас сҭынхацәа сабжьо иалагеит, уара, ари идагьы ахәыҷқәа ауп, урҭ ааӡатәуп, урҭ ршьапы иқәыргылатәуп. Нас саргьы, ну, шықәсык са сзалымҵит абри агәырҩа. Салымҵит. Нас уи нахыс хәыҷ-хәыҷы шықәсык иныҟәызгеит аԥаҵагьы. Абас, нас аамҭа иара атәы гоит. Хәыҷ-хәыҷы нас абри аҳамҭақәа анирҭа, егьи, иӡбахә анырҳәа, нас, ну, дыбжьамӡаап зынӡа, дыҟазаап. Абас сгәы сырӷәӷәо, абас салҵит. Анцәа идимырбааит уи зымбац, избахьоугьы убри ирызхазаап. Уи даара ус цәгьоуп, хшара анышә иаҭара. Сыҷкәын еиҳаб иакәын аԥхьа ииз, иаԥхьа аӡӷаб дихьан. Даур Ҳараниа 10-тәи ашьхарыуаа рышкол даушьҭымҭан, уахьааҩнало егьырҭ афырхацәа ргәакьаҿы рыгәҭаны иара ипортрет кнаҳауп. Ари ашкол аҿы Аԥсны аҵеицәа наунагӡа иргәаладыршәарц иааиуа актәи аклассқәа рыхьӡқәа рхырҵоит. Аҩбатәи Г акласс абар ҩышықәса ихьӡ адҳәалоуп. Акласс анапхгаҩы ахәыҷқәа ирзеиҭалҳәалоит Леон иорден занашьоу Даур Ҳараниа ифырхаҵаратә ҭоурыхқәа. Аамҭа-аамҭала иаарту аурокқәа мҩаԥылгалоит. Даара дуаҩ бзиан, убри еиԥш, убри шәиҿыԥшны шәаргьы убыс шәыбзиахароуп, аҵара бзианы ишәҵалароуп. Убри аҟынтәи Даур иабгьы дааины зны-зынла абас даҳхылаԥшлон. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ихьӡ кашәаӡом, имра ҭашәаргьы иԥсы ҭашәаӡом. Арҭ ацәаҳәақәа ихҳәаауп Даур Ҳараниа. Иҟанаҵ ари арԥыс иеиԥш афырхацәа, иҟазаауеит ҳаԥсадгьыл ҳара ҳнапаҿы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Џьабир Амшуков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит иҷыдоу арратә операциаҿы иҭахаз ҳџьынџьуаҩ, агәыԥ Пятнашка аибашьҩы Игор Хьициа. Пиночет ҳәа хьыӡшьарас иман. Дҭахеит аидысларақәа ахьымҩаԥысуа ақыҭа Киреевка азааигәара. Игор 31 шықәса ракәын ихыҵуаз. Акыр ауадаҩрақәа шацызгьы, иԥсыбаҩ иԥсадгьыл ахь иааганы анышә дамардеит Асԥа аҳаблаҿы. Аибашьра адәаҿы иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы Хьециа Игор Ремзик-иԥа Донбасс ацхырааразы иаку аштаб анашьарақәа рзы акомиссиа аӡбамҭала ианашьоуп Георгиевтәи аџьар актәи аҩаӡара. Ажәа лымоуп Сариа Кәарцхиаԥҳа. Пиночет ҳәа арратә ҩызцәа рыбжьара ахьӡ ҷыда змаз Игор Хьециа аибашьра адәаҟны деицырдыруан игәымшәаз арԥысны. Аинтернационалтә бригада Пятнашка иалаз, ан лԥа заҵә, зыуаҩреи зыламыси ҳаракыз, еснагь аиаша иашьҭаз, ауаҭахы згәы рзыбылуаз, ԥсыуарыла еибаркыз, 31 шықәса заҵәык зхыҵуаз Игор Хьециа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргарц иааит дыздыруаз зегьы, ицеибашьуаз иҩызцәа, атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа, араион ахадара. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иҟанаҵаз адгалара иабзоураны Игор Хьециа иԥсыбаҩ цәыббра 13 рзы Асԥа аҳаблахь иааргеит. Агәаӷьра ду злаз, хшыҩла, гәыла аҩԥсы иҽеибаркны игәы иҭеикыз, аԥсадгьыл ҳәа иԥсынра иԥхьаӡаны ҳәа иара тәым ҳәынҭқар ҳәа изыԥхьаӡо Урыстәыла аибашьра ахьцоз ихы алархәны, ихы дамаиагӡакәа ихы ааирԥшит. Иҳаҩсыз аӡын Авдеевка ақәылараан акомандаҟаҵаҩ Владимир Харабуа Микич ҳәа зырҳәоз иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, Игорь акомандаҟаҵара ихахьы игеит. Аидыслараан амацәаз иҭакыз иҩызцәа цхыраара риҭеит, иҭахаз рыԥсыбаҩқәа алгара илиршеит. Пиночет, Пиночет, Микич, исуаҳаума? Исаҳауеит, Микич, исаҳауеит, иҳәала. Ари хаҵарала дҭахеит. Убри ала шәгәы шәырдуроуп. Иԥсы ҭабзиаха. Еиҭа исҳәоит, иара иҩызцәа абра аӡәык-ҩыџьак ицны иааз ирҳәоит. Уанӡа иеиҳабы Харабуа Микич ҳазырҳәоз ицымхәрас дҟарҵеит. Избан акәзар, убас даџьбаран, убас дфырхаҵан. Ари Хьициаа дуқәа шәықәшәоуп. Шәара шәшьа иалоуп. Хьициа ҳара аисториа ихынӡаҳдыруа, Кьразаа наркноума, иара егьыс ҳҭоурых дууп. Аԥсра блаҭаԥшра зықәшәаз, зҩызцәа звыршьааз рхьаа иаиааирц рҽазыршәоит, аха рыхәрақәа ӷьашьа рымам. Пиночет лассы-лассы игәалаиршәон иҩызцәа. Игорь аибашьра дцаанӡа Гагра иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рминистрраҿы аус иуан, уаагьы хамеигӡарала иуалԥшьа наигӡон. Уамашәагьы дцәажәаӡомызт, данубо дыччон. Деиҿкаан, иҟаиҵоз иус идыруан, абџьар азныҟәашьа сахьихәаԥшуаз акалашәа уамашәа избон, иара акалашәа деиҿкаан, уи убартәгьы иаҟан иара иҩызцәа дахьнеиуаз, дахьааиуаз, дышцәажәоз, ихымҩаԥгашьа уамашәа иаҟан, абри нас акалашәа иҟоуп аԥсуаа, дара-дара аԥсуаа еиҳабы-еиҵбыла уаҳа неиуаз, усоуп ишҳарҳәоз, ара нас еибашьроуп, аха ара ԥсуаҵас ҳауп рҳәеит, ламысла ҳауп. Донбасс ацхырааразы иаку аштаб акомиссиа аӡбарала аибашьратә ҵақәа рынагӡараҿы иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы Хьециа Игорь Ремзик-иԥа иԥсра ашьҭахь Аԥсны Амшын Еиқәа аказакцәа рыр иреиҳаӡоу аҳамҭа Гьаргь Ацқьа ихьтәы џьар актәи аҩаӡара ианашьан. Иҭаацәеи иҩызцәеи ргәалашәараҿы Игорь даанхоит ашәара зламыз, гәымшәарала Донбасс ахьчараҿы иҭахаз аԥсуа ҷкәын хьыӡырҳәага ҳәа. Аибашьҩы игәалашәара наӡаӡа иуаажәлар ргәаҵаҿы иаанхоит. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Ҭемыр Ақәиба, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, аҵарауаҩ кавказҭҵааҩ, археолог Гьаргь Шамба иԥсы ҭазҭгьы цәыббрамза 15 рзы 90 шықәса ихыҵуан. Аԥсуа наука аҿиараҿы Гьаргь Шамба илагала ахәашьара уадаҩуп, инапы иҵыҵит 200 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы 14 монографиа. Иазгәаҭатәуп иара аиҳарак аԥсышәала дшыҩуаз. Уи адагьы Аԥсны аҭоурых азы арҵага шәҟәы авторцәа дыруаӡәкуп. Имчқәа рыла имҩаԥган хыԥхьаӡара рацәала аекспедициақәеи аҭҵаарақәеи. Аҵыхәтәантәи имонографиақәа ҩба рзы иара ианашьоуп Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Иалкаау иаартра ҿыцқәа Алада Ешыра ақыҭа иԥшааз артефактқәа ирыдҳәалоуп. Ешыратәи абаагәараҿы аусурақәа мҩаԥигон 10 шықәса инареиҳаны. Иаҳҳәар ҟалоит, уи инҭкааны иҭиҵааит ҳәа. Гьаргь Кәыча-иԥа иархеологиатә ԥшаарақәа рыла рырҵабыргра илшон ҳҭоурых адаҟьақәа, ицәырҵуаз азҵаарақәа рҭакқәа афактқәа рыла ишьақәдырӷәӷәон иҭҵаамҭақәа. Аԥсуа археолог Гьаргь Шамба изку адырраҭара шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Абри ала адырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы иашәымган. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.